dih ni ei. Na kici vo. Amen. Hong ngaih bang semsem teh na kici dih ni ve ua. Hong it semsem in na kici pah. Kei gei na tut tak ciangin ah hong suakta tuam ing na kici pah. Na maitai in kei hong cidamsak na kici. Na lungdam mel in ah kei hong khansau tuamsak na kici pah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Na kiho ve uh teh, guai na kici ve uh teh. No ki-it kingaihna thu na kigen ngei lo maw? Amen, amen. I kingaih ngam a, i kiten ma khawng ngaihna thu, itna thu gen pong, i kiten khit takte la gen man nawn lo. Kiten khit takte kigen sawnsawn dih ve. Amen. Tamsak semsem ding hi zaw. Halleluiah. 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 Kha guai, ni masa ni bang ci? Ni nih ni bang ci? Ni thum ni, a li veina, a nga veina, a guk veina, a tawpna. Ci ziahziah, um takpi in ah kha ni thum. Ci ziahziah, wow. Hoih, hoih mahmah. Kua pat? Kua i pat? Nang pat hi lo, kei pat hi lo, i vengnu, i vengpa pat hi lo, Pasian in a na pat ahi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Tun khat khat ki-en ding, kikawk ding, hoih guk vei a sak hi ve na, hoih mahmah. Thupha i kipiakna hi. Amen. Khai, kici a ding kha nih thum, kinuihsan kawm ding mah kha nih thum. Hoih, na kici ei, na kici, na kinuih mai kawm, na kinuih mai. Na kici ziahziah. Khat veivei ciangin ah tua dan i kihsak takte pawlkhatten cimphawng danin ngaihsun kha hi. Cimphawng hi lo bah hi. Um pah ding cihna hi. Na kici pah, cimphawng hi lo, um pah ding na kici pah. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Guai, Pasian nangawn in ah a bawlsa nate en in ah, keima kong bawlsa peuh ci lo in ah. Amen. Inn lamah papi gilo ngial takte man kong vaksa peuh ci zanzan thei mawkmawk ahi ve maw? Pasian in ah kong bawlsa peuh ci lo in ah, hong en in ah hoih hong sa ngaungau ahih manin ah ni khat ni hoih ci. A zing ciang hong en kik bang ci. A ni thum ni hong en kik bang ci. A kik hong en leuleu bang ci. A sagih vei a tawpna taktak a hoih lua mahmah ci ahih man lungkim in nui in bang ci. Hoih mahmah ci hi. Hoih mah kici ngaungau lel ding hi hang. Amen. Amen. Hallelujah. I nuntak khonte en ding. Ei lungkim bang lian hi thei, hi lo thei. Ahi zongin ah Pasian in zong hoih ci ahih manin um dingin hoih ci ding. Amen. Amen. Hallelujah. Tulaitak na leiba bangzah tam cih ken hong theihpih lo. Na kawngna maw, na pheina maw, na thaguina ken hong theihpih lo. Ahi zongin ah tunin tuate mangngilh phot, Topan hoih ci ahih manin ah thukim ding. Hoih ci photphot ding, Topan na khempeuh hong hoihsak ta hen. Hallelujah. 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 Topa hoih hi kong cih tak ciangin ah kei le ka maban a ding. Amen. Ci ni maw guai. Topa hoih hi. Ci ziahziah ding maw. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Tun ei a ding bekbek in ah la lo mahmah hangin ah i gei a te kawk ding ah nang le na maban a ding cin thupha kipia ding maw. Topa hoih hi. Topa hoih hi. Topa hoih ngiat. Wow! Hallelujah, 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 hallelujah. Hoih i cih zahzah Topan hoihsak ta hen. Hoih i cih ngam zahzah Topan hoih tawh hong kheksak ta hen. Ute naute, i tel nai loh man hi zaw kha ding a, a bawlpan hoih ci ahih manin ah a hoih mah hong hi zaw lel ding ahi. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. I biak i Topan minthanna, pahtawina le ukzawhna tang ta hen. Tusun hun nuam hong pian theih nangin ah hong vaihawm siam i pawlpi kem siapa ahi zongin, upate ahi zongin ah, thuvaihawm kuamah peuh mimal khempeuhte tungah lungdamna om hi. Topan thakin ah thupha hong pia ta hen. Lungdam khempeuhte tungah lungdam semsem in ah tuni in ah i it i nu Nu Man kum 70 cin hih munah lungdam kohna bawl ding hang a, tua munah kei zong kong kihel kha khampha ka kisa hi. Guai, nek kam i cih tua dan ahi ve. Topan tuni in ah i Nu Man cidam khansauna hong pia lai ta hen. Cidam khansau bek hi lo, leitungah a hinkhua a om tantan cidam sinsen in a hun a zang thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Lungnop tawldam hong pia ta hen. Ama sung pan piang a tanu a tapa, a tu a tate tungah thupha lamdang tung ngiat ta hen. A khang in ah Topan thupha sangte hong cihsak ta hen. Amah ngiat zong Topan tua sangin ah ei a ding, a tu a tate a ding, pawlpi a ding, i minam a ding thungen zo semsem dingin ah upna tha hong gotsak ngiat ta hen. A sung mi, a pua mi Topa'n hong hatsak ta hen. Khaiguai, tuni-in ah kum 70 dong damna hong pia. I nu tungtangah Topa tungah i lungdamna i lahna in ah khut beng in ah awng ziazian Topa tungah lungdam ko khawm dih ni. Oh, halleluiah, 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 halleluiah. Topa'n i vekpi in zong i nu mah bangin ah khansauna le cidamna hong pia ta hen. Tua bansiah i bangkua khansauna le cidamna in ah hong sulzuih ta hen. Zomite diakdiak kum 70, 90, 100 in ah a kisim ngiat in ah Topa'n khansauna hong pia ngiat ta hen. Columbus pan hong pan ta hen. Bang hang, Columbus a pha lote US pha lo ci se ve uh cin maw. Columbus mah pan hong kipan le a kizom dih dan ahi ve. Topa'n Columbus pan hong pansak ta hen. Topa'n thupha hong pia ta hen. Khaiguai, tuni-in hun tom sungin ah i leitung mi, leitung mite i khang kipatpihna hi. I pu Adam i khan kum simkhawm leng cin ah kong zawn ahi. Zomite in khang sut ut mahmah hang a khang sim kikin mahmah hi. Kei ka pa bangin ah khang simna laibu a na bawl, hong nusiat khit takteh i pa phawk a tam takteh ka a laibu teng ka phen leh a na at a na cepteh sungah khang 30 khang 40 a na cepteh om mawk ahi ve. Ahi zongin ah i khang simna pen laklawh in ah a dong tungsak lo se hi hang. A kal lak tengah dinkhawl in ah tua tawh buai thei zel hi hang. Lai Siangtho i et tak ciangin ah leitung mite khang simna na na gen toto, na gen to in ah a bul taktak ahi Adam le Eva pan hong na pan ziau ahih manin, mikang na kici a, mivom na kici a, tualtung tualniam i bang i kici zongin ah i vekpi a tawpna a kibang suak hi ve. Adam le Eva pen leitung mite khang kipatna hi in ah, tuni in ah Adam khang themkhat simkhawm ding hi hang. Piancil a lian 5na themkhat enkhawm nuam hang. Lungdamna bang ci kha dektak ka ngei guai. Lungdamna Piancil hi sam kei maw guai. Piancil a lian 5, i bulphuh nop taktak ahih leh a neu 4 le 5na hi ding a, ahi zongin ah Lai Siangtho i cih pen guai a tung a nuai mah tawh enkak in ah simkhawm leng kitel zaw nuam zaw ahih manin ah a neu 1na khawng panin ah sim nuam hang. Lai Siangtho bu hong puate in ah honsanna na nei un la, Lai Siangtho bu hong pua lote in i phone siangtho, i tablet siangthote in honsanna na koih leu cin maw. Khai le, Piancil a lian 5, a neu 4 le 5 pen i deihtel ahi zongin ah 1na panin ah sim ding hi hang. A thulu Adam suan le khakte ci hi. A neu 1 pan. Hih pen Adam suan le khakte laibu cihnopna ah ciaptehna a ci nuam in ah ciaptehna ahi hi. Pasian in mi a piansakin amah in Pasian tawh a kisunin a bawl hi. Bang tawh kisun? Tua limlim pen i hamphatna hi zo hi. A bawlpa in a ut bangin a bawl thei hi. I neu lai-in ah tungman milim i bawl thei lai dih hi hang. Tungman milim i bawl takteh i sutsak nop peuh i sunsak ziauziau lel ve leh a lubawk khawng, a bilkai khawng, a nakkun, a nakkom i ut bangah i bawl ve leh a bawlpa thu ahi ve, kuaman kankuat thei lo. Naupang khat in ah kawm tungah a lim soi, ama soi ahih manin ah ama ut peuh a soi thei ahi ve. Nang lim ahi lopi khat hong soi lo, nang heh thei lo, ama soi hi mawkin a hoihna den nang na soi tawm dih ahi ve. A suaipa, a bawlpa thu hi. Himah taleh Pasian in ama ut peuh in ah i lim ding hong bawl lo in ah amah hong sunsak hi. Khut beng ah tua Topa kipahtawi ta hen. Amah sun na hi. Amah sun dingin ah hong kipiansak hi. Amen. Hoih na kisak, na kisak lo thei lo. Ahi zongin hong bawlpa in a hoih pen dingin amah hong sunsak hi mawk hi. Amen. Topa in minthanna tang ta hen. A ban zom themkhat en nuam hang. Amah in numei le pasal a piangsak hi. Amaute a kipiansakin amah in amaute mi ci-a amaute thupha a pia hi. Mi ci-a hong sam masa Pasian ahi. Hong sap nop bangin ah hong sam thei in. Inn ah i gankhawh i uino, i u le Bobby ci hang hi. Pawlkhatte man Rambu a ci nangawn om ahi ve. A min nei taktak pa nak khasiat hi ven. Kawl khuata lam bang pai leng Caw Ze Awng a minthan lai pen, a uino pen Caw Ze Awng ci mawk ahi ve. Ei min khawng a na kiphuah lo a pha. I minthan loh mah zong a dik ahi ve. Pasian in a bawlsa mi ut bangin ah hong sam thei a, Ahi zongin ah mi hong ci hi. Manpha hong sakna, tanbo hong thana, hong value cihna hi. Ute naute, hong bawlpa khut sung bek mah i manphatna om in, dawimangpa khut sungah zu le sa ankuang gei-ah i kizuak a, midang sadang kiangah i kiphei vah, i kipia ahi zongin, manpha taka hong sam hiauhiau taktak ahih leh ama melsuan a hong bawl Pasian hi zaw hi. Amen. Halleluiah. Topa kiang i tun ciang bekin ah a manpha kisuak pan zen ahi. Mi ci-in ah manpha takin ah samin, tua khit ciangin ah bangci, thupha a pia hi. Sia Thang San in thu a gen ciangin ah thupha tam gen lua hong kici hi. Kei pat hi lo hi, hong piangsakpa pat ahih manin ken a zom ka hi. Halleluiah. I minam sungah thupha kitam gen lua na ci kei un, tawm lua ahih manin ah innkuan kikhen khamin, pawlpi kisat khamin, i minam nangawn i kipumkhat thei nawn kei ve leh. Thupha kipiakpiak ding hi zaw ahi. Zing i thawh simin i tate thupha i piak ding hi a, i zi i koko i tottot tangin thupha tawh i hopih ding hi a. Kei pasal mahmah zing thawh thadah lai lai, uisan lai, dam lo lai cihcih ding hi lo. Ka papi mahmah cia thupha piak ding hi zaw hi. Papi dang amen ci ve ute, buang ute. A no a dia kigen hi ven. Topan thupha hong pia ta hen. I siate khasum kham pia ngap lo i gen siatsiat ding hi lo a, thupha i piak ding hi zaw a. Pawlpi upate deihtakah i teel, kumcin takte mepia i teel, i teel khit takte ei teng man gen sepah lunglun a thu mang lo lai. Deihtakah i teel ahih buangun upate thuvaihawm mang ding hi hang. Thupha kipia ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Guai, tu mahmah sin dih ni in ah, i gei-a omte na kingawngkawi unla, hong damin hong hau in nuamsa, an khing khamin, cidamin, pilin siamin, na kipiak zawh zahzah uh guai, kihuaiham ta, na kipia sin dih uh, thupha kammal bangzah i siam hiam? Na kipiak vo guai. Hong damin hong hau in hong nuamsa in, khansau in, lungsim pumpi suakta in, cidam in, kha thupha, taksa thupha sang in, inn hoih lo hoih hong nei in, mawtaw hoih hong nei in, nikten puansilh hoih hong nei in, khasum khang in, na za khang ta in, thupha na kipia vo te, na kipia, na kipia guai. Halleluiah, halleluiah. Ei pawl pen i vengnu tawh kitawng leng a koi pan a ngaihsut khol hi lo pin, det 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 sa, malsawm malza pai ziahziah napi thupha kipiak ding haksa sa mawk hi ve. Tun thupha kipiak lam zong sang ding hi hang. Pasian in a pat ahi. Halleluiah. Halleluiah. Amaute a kipiansakin amah in amaute mi ci-a, amaute thupha a pia hi. Piancil a lian 1-na sung na na en le uh cin, hoih cih bekbek a Pasian a bawlsa mite thupha tawh a nasap sagih vei sang tawm zaw loin, thupha pia cih kammal limlim li vei nga vei sangin a tawm zaw loin thupha pia tangtang hi. I tate thupha pia tangtang ding hi hang. I thu hong man loh takte heh sawm pahpah lo zaw ding, thupha i piak tawm lua hi ding ahi. Thupha pia ding hi hang. Amen. Halleluiah. Tate zong i nu i pa buang thupha i piak kik ding ahi. Nu aw hong dam in, pa aw hong dam in i cih ding ahi. Ei kisapna bekbek tawkna nei zen sam lo ding, thupha pia ding hi hang. Halleluiah. US a pastor khat in a ci a cih dan a, ka ta a uzaw pen in iPhone ci, ka tanu in iPad ci, a neu pen in iPod ci in ken iPay ci. I kisap bekbek nu le pa pen tawkna nei sam lo ding in ah thupha zong i kipiak ding ahi ve. Amen. Tunin hun zang pang thupha nong piak ding uh kisam a, hun zang pang ka mipite thupha kong piak ding kisam ahi. Hong dam un, hong hau un, hong lawhcing un. Ten nadinga na zotna mun uh gam thumna in hong inntek ngiat unla, hih leitang i teh le gah Topan hong khamsak ta hen. Thupha i kipiak ding ahi. Halleluiah. Topan mawtaw hong neisak ta hen. Thupha tam lua a cite mawtaw pia leng ei sangin nuam zaw lai. Ken hong pia ngei guai, mawtaw hoih hong tuang un. Puan hoih, nik hoih hong silh hong teng un. An khing hong kham ngiat lel un. Bangbang na sem zong ah za hong khang unla, na muh na ngah hong khang ngiat ta hen. Na khasum a khang zaw kei phial zong ah an khing Topan hong khamsak ta hen. Hih gam hih lei-ah Topa a thu vaihawm zo dingin a mipil misiam hong suaksak ta hen. Thupha i kipiak ding ahi. Halleluiah. Na kici pah, kingai lel ni, thupha kipia lel ni, hong nuaknuak nawn ken na kici pah. Topan thupha hong pia ta hen. A ban zomah Adam kum 130 a phak khit ciangin amah a sun tapa khat nei a, Seth ci-in a min na phuak hi. Seth a suah in ah Adam pen kum 130. Kum 130 cih kum sim pen bang hun tak teng kipan a hiam cih leh Eden huan panin ah hong pua pial pan a kisim ahi. Eden huan sungah kum 1100 a na om zo un tawntung hun tawh kizom ahih manin ah ni bangzah kum bangzah cih ei a tawh kiteh thei lo hi. Huan pua hong tun ni pan kipan kum a kisim, kum 130 a phak in ah Seth hong nei hi. Piancil a lian 1 a lian 2 i et tak ciangin hih Seth pen a ta cil na hi lo in ah a ta thumna na hi in, Kain a u pen, Abel a nihna le Seth a thumna hi in, Seth a suah ma Adam kum 100 kim a phak khawng hiam khat in ah a ute nih na na suak khin kha ding a, tun kum 130 a cin tak ciangin ah a thumna pa hi Seth thupha khang zom ding tapa hong nei hi. Seth a suah khit ciangin Adam kum 800 sung nungta ci vetvat ei guai. US te vacation ni khat na ngah nangawn uh guh le tang na e cin cim mahmah ci leng kum 800 hong kinungtasak le nak cim ngel niu te guai. Ni khat na tawlnga bek nangawn uh zong cim zo ci leng. Kha guai, Seth a suah khit Adam kum 800 sung nungta lai hi. Amah in tanu le tapa dang zong a nei hi ci ahih manin, Kain zi koi ah, Seth i zi koi pan kila cih lungkham om lo cihna hi ve. Bang hang, Seth a suah khit kum 800 sung tanu tapa tampi nei lai a vekpi-in kiciamteh khin zo lo hi. Ei mite danin a kum sik bangin a suak ngekngek hi zenzen leh kum 800 sungin bangzah pha ding? Ei pawlpi sangah tamzaw pah ding ahi ve. I khuazang sangah tamzaw pah ding ahi ve. Zihziah bek. Tua ahih manin ah tatum nautum a suah in ta u pen Kain le Seth kum 700 bang a na pha gemguam kei ta uh ahi ve. U pen le nau pen a kum 600 700 a kikhai. Tua ahih manin ah unau a cih zen sam uh a unau cih zong om nawn lo, kikhua khat cih ciang a bek ahi ve. Kum 700, kum 800 in hal mawk hi ven. Khai a ban zom ah, amah in tua kum 800 sungin tanu le tapa dang zong a nei hi. Tua ahih ciangin Adam nuntak khan kum a hun sung teng pen kum bangzah hi ding? Kum 930 hi a, tua ciangin amah mawhna thaman sihna ahih manin sihna tawh kipelh thei tuan lo. Kum 100 nungta in, kum 500 nungta in, kum 1000 a nungta kek phial zongin mawhna thaman sihna hi zo ahih manin kum 930 a phakin amah si hi. I sim hih kammal Topa in thupha hong piaksakin hong hopih kik ta hen. Khansauna thupha. Khansau bek zong hi lo. Seth a suah khit kum 800 a nuntak sungin tanu tapa nei ngekngek ci ahih manin lupmun tung ngak a om leiluai a, si thu le tui thu tawh emergency tung pahpah hi lo ahih lam kilang hi. Kum 800 sungin tanu tapa nei zihziah zo ahih teh guai, ei sangah dam celtal zaw cihna hi ve. Lawmpan kum sim a nau suak zo mawk hi ven. Ei pawl in thum i neih na ngan tun kiteeksakin i samang hong kang nuamin, lawmpan pen kum 800 sung nei ziahziah lel, dam sinsen. Tua ahih man a khansau bek hi kei guai, a cidam hi mai. Kum 800 sungin en ve guai, ngaihsun kik dih. Kum 100 a phak khit a Seth a ta thumna suak pan cih limlim zong, ei pawl kum 100 khit takte nau suak ngap khua om zong puak ngap nawn mawk ding maw guai. Ei mite dia dia kikhantom mahmah. Kum 30, kum 40 bang i phak takte i guh peuh, i guh i tang peuh hong ling nuamin, 45, 50 a cing to, hong i cin toh takte, ka nu, i nu na, i nute na, ka mit mang ve a cih peuh ei tungah hong tu in, ka kawng na a cih peuh ei kammal zat hong suak in, nidang a pen hong khem in te hih pitek i cih te peuh ei a teng na nei ta in ah, i ci peuh hong ling in, peuh i kingam hong om nawn lo semsem in, kum 60 bang takte ei mi ei gam ah ci nei guai, hih khawng a pen no kikhansau in maw. a lum a vot senpi lem ahih manin ah kum 80, kum 90 na dam uh hang. I Kawlgam bang pen kum 60 a pha khat pen a teek mahmah ta hi mai. Adam kum 930 nungta in dam sinsen, dam ci mahmah, damna tawh a kum 900 teng hun zang hi zen ahi. Ka up ngiat ah, Piancil a tawpna na up loh, na up kei leh na sim kik dih uh. Jacob, Adam tawh tehna khan a sau hiau lo ahi Jacob nangawn zong. Ei a dan a, tuitu kah in ah si cih bang dan om lo. Kum zawn a si cih bang dan om lo. A sih takteh dam sinsen, a tua ta teng sam, kai ka si hun tung ei hi ziau. Nat man a si cih bang dan om lo, kum cing a si hi zaw. Topan kum cingin sihna thupha hong pia ta hen. Nat man hi lo ding, accident man zong hi lo ding, thupha Topan pia ta hen. Tanglai mi siangthote accident si cih ka theih ciangah om lo hi. Nat man a kikem deiduai neihsa lamsa teng a bei khit nung a si panin a cian laite in leibat lawh hiau cih bang dan zong om lo hi. A sih ni dong uh dam sinsen, tei sinsen, bilcim, mitcim sinsen. Mosi bang pen a sih dong a bilcim, a mitcim hi ci maw, a hatang kisia lo ci maw kai ve. Ei pawl pen kum 30 i cin takteh i hatang pen man nawn pah lo in ah, a phel langlang kia in, pawlkhatte bang inn lamah sei dei cin khanlawhna ahi laitak amah a ha kiat suah ci a ha teng na na zong thapa in ci khawng mate guai. Guai, ei hatang kiat suah om nai sam, khang maw, kidawm, hatang kiat suah mihon lakah baih lo ahi. Amau pen tua cu a sih ni dong uh dam loh man a si hi peuhmah lo, kum cin man a si hi bek ziau. Tua tan dong pen dam sinsen uh hi mawk hi. Topan tua bangin leitung i khan kum hong zangsak ta hen. Dam sinsen ding, halleluiah. Khansau ding, khansau dek duak bek hi lo ding, dam lai ding. Praise the Lord. I guk i tangte Topan thupha hong piaksak ta hen. I vun i sate Topan kinosuahsak ngiat ta hen. I thaguite Topan hong honsak ta hen. Sihui sahuite Topan thupha hong piaksak ta hen. Cidam sinsen a ama na kum tampi a sem zonin Topan khansauna hong pia ta hen. Halleluiah. Jakob bang pen nen e cih mah bangin ah, na a si ci hi lo, kum cing a si, a si hun ding thei ahih manin ah a tua ta teng kaikhawm tusak zihziah. Thupha pia, a banban a pia khit takteh, guai kei a pai ta hi ngei, na mangpha vo, bye bye cin a khe zepin si ci mawk ahi ve. Tu hun ah ei a pen a site si in ah, ei a hing laite in ah, na na pai o nu aw, na na pai o pa aw, u aw nau aw ci ei a hing laite in ah kikha. Amau hun lai pen a paite in ah a hing laite, bye bye ka na pai ngei ci a nohset zaw sawm ahi ve. A dam dan uh sitset bek, a tei dan uh. Adam zong kum 930 a nuntak sungin dam sinsenin ta nei tam, tanu tapa tampi tak nei zo ci mawk hi. Adam khansau dan e thupha a na san dan. Tua le guai hih Lai Siangtho ka sim tak ciangin ah ka sungah kei le kei dotna khat hong gingin ah ka kidot zel khat. Tua hi le guai, Adam in ah hih zah in ah leitung mi khempeuh tei i san loh ahi khansauna limlim ah guai, ei bawl tawh a theih ahi lo khansauna a na sang hi ei. A khansau tantan tanu tapa tampi nei ci ahih manin ah cidam mahmah cihna zong hi ei guai. Khansau lai cidam lai leitung i deih zawk i teel zawk ding dang bang om. Khansau ding i ut hangin ah nat leiluai ding kua ut tuan. Amah pen khansau lai cidam lai. Hih thupha Adam in ah a san theih nang, kum 930 a kici hehpihna khan kum hih zah tak leitung mi menmen khat in a na san ngei lo. A ban en suk leng leitung khangsimna ah Adam sangin khan a na sa lo a tute nih om in, Adam panin ah khang ngana, tua le Adam panin ah khang sagihna, hih tegel bek ama sangin ah kum tamzaw hi. Tuate zomah Adam pen khansau penpen thumna hi zen hi. Topa na bangkua sungah, na beh na phung sungah a khansau pen in na thupha hong pia ta hen. Na veng na pamte a khansau cidam pen in thupha hong pia ta hen. Adam pen leitung khangah khansau penpen thumna hi zen hi. Hih zahta in ah thupha na san nading Adam i cih kua? Hih ahi ve guai ka na ngaihsut khak, ka kidot khak. Hih zah in ah hehpihna khan kum, kum 930, kum 930 pen lupmun tung panah a ngak Hi zenzen lo. Dam sinsen a khan kum hizah a na san, hehpihna thupha hizah a san Adam i cih kua? Kha le guai, Adam i cih kua? Khempeng bang bawl a gupna thu tentan bang i kah takteh Adam le Eva mah sut kipan hi veng maw? Adam i cih kua? Mimawhpa, a mawh masa penpa, singgah ne ken ci napi in a ne teitei, a lehtai phawiphawi. Ei a theih loh kal a mawhna a bawl lo, thei gige sa a bawl ei a dante pawl. Ama, en gua, kibang hi na kici meuh teh. I val khit takteh accident dan ke khat a guai, thei khat a kai ve ci bang hak pong. Adam no, Eva no i kicihna tua teng mah hi ve. Adam i cih kua? Thei gige sa a Pasian thu nial. Pasian in warning pia. Pasian in a traffic light mate warning light pia. Adam hih na nek ning si ding. Kei tawh kikhen, pia kikhen ding, kihing khen ding ci napi in dawimangpa, a puzon dawimangpa thu mang a Pasian a na langpang vial, Pasian thu mang lo pa ahi ve. Guai inn khawngah i thu a mang ngap lo naupang no na muh tak uh teh, tu ci tak le tu nuam lo, ding i cih takteh tu se. Gamdai ci le gamdai nuam tuan lo. Tua dan naupang i muh takteh no bang na cih nuam uh a? Ei, bawi siam mahmah ci. Kici nuam phasap lo ei maw guai. Tua bang nan takteh bang cih leng hoih i sa a. Khatvei tak i nuai cip nop gawp hun om ai maw. A US law bang om kei in, inn lam hi peuhmah le ong dawm lo ding i cih tampi tak om ai ve. Na US law mahmah uh. Thumang lo pa, lu kiu a pang bet a tawsuih ding hi lo maw guai. A mawh phetin gonggaw a el puhsuk pah henla si le a kilawm ahi ve. Thumang lo pa hi ven. Thei lo a mang lo hi lo, thei gige sa a mang lo pa pen pang bet suk ding ahi ve. Ei sungsuak i tate nangawn i thu man loh takte i pang bet nop tha i khut mang a thak kei ve leh. Adam thumang lo pa, Pasian in pang betin kiusukin tuanpaisukin ah, gong go, si pah uh, thaltu go, ci leh a kilawm hi napi in kum 930 lungduai takin ngakin kum 900 val hehpihna thupha sangsak mawk hi. Tua pen hehpihna kici hi. Grace kici hi. Amen. Halleluiah. Adam tungah kum 900 val lungduai takah a na ngak zo Pasian in singlamteh lim hong bel nang le kei tawntung lungduai takin hong ngak in ah hong maisak hi zen ahi. Khut beng in ah Topa kipahtawi ta hen. Praise the Lord. I mawh lam thei, Adam a mawh lam thei, ei zong i khelh lam thei hi mah taleh kum 930 maisakin lungduai takin a na ngak keikai mah banah tunin singlamteh tungah a kibua sisan manpha hangin ah Topan hong thuak keikai hi zen ahi. I thuman loh lam thei, i phengphit lam thei, biakinn man khit takteh hih siapa zong hun zang sau mah deldal na cih nangawn tu na thei ahi ve. A upmawh peuh a gen hi, ei thu thei zenzen kei na kici vo. I phunsuk i phuntoh a thei lo hi lo, thei lua. Ahi hang Adam tungah kum 900 val lungduai takin a na ngak mah bangin sisan manpha hangin ah hong mawhsak nawn lo in ah hong lungduai hi zen ahi. Amen. Mi hampha nu, mi hampha pa hi. Halleluiah. Khai guai, Adam thu themkhat a khang en kik dih ni ei. Kum 930 a kici hehpih khan kum thupha a na sang Adam, thupha sang dingin ah kilawm takpi mawk mah hiam? Kei tuatna lian hileh, kei pu kek ahi zongin ah, Topa kei pu ahi zongin ah, bang bang zongin ah gong gawp ah le hoih ding hi. Ama hangin ah ko teng khempeuh hell kong biangah mi a kisuak a na ci ding ahi ve. Ahi hang Pasian in tua lam pan na na en lo in ah kum 900 val hehpih khan kum na na sangsak in cidam takin na na koih in na na lungduai zen hi. Amen. Amen. Kua hi Pasian lungduai dan lamdang ahi. Innkuan tawh zong Topa hong lungduai ahih man tuni dong a kinungta lai ahi, ute naute. Kei tungah hong lungduai hi zen ahih manin ah tuni dong pulpit tung pan ah ama lungdam thu a gen thei kei hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa lungduaina tawh Topan minthanna tang ta hen. Kum 930 sung lungduai takin ah Pasian in na na ngakin, hehpihna tampi na na sangsak lai-in, a mawhna tawh kituakin thu khen lo a, a hehpihna zahzah kum 900 val hin theih nading thupha na na pia. Guai, i gen takte khum ngaungau ka sa mai ahi. I mawhna tawh kituakin thu hong khen zenzen lo ahi. A hehpihna a tamna zui-a thu hong khen takte maita hen a ci ahi ve. Halleluiah. I kilawm i kituakna zah hong pia ding, hong dok kik ding hileh i ngah ding bang om? Tuni in ah ka ci ka lutung pan ka khepi bung dong ka kizepna ka sit ka tente a kipan i an nek i dawn, i nek i dawnte na na tuat kik dih guai. Ei kilawmna zah lianta bek hong kipia dingin tua lote hong kidok kik ding hileh tua i tenna inn khempeuh hong kidok kik ding a, tulaitak i citizenship te hong kidok kik ding a, Kawlgam i khamtung gam a zo lo mah ko a tukol mah i tawi kik kul ding ahi. Ahi hang i kilawmna zah peuhmah tawh Pasian in thu khen ngei lo a, hong hehpihna a tamna zui-in thu hong khen hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Topa nong itna nong hehpihna ka gen takte khum ngaungau ka sa uh hi. Tua Topan minthanna tang ta hen. Adam tung pana hih itna le hehpihna Pasian a na panna hi zen ahi. Mimawhpa, mikhialpa, singgah ne teitei pa ci-a en i kawkkawk pen Pasian in a na maisak hi mawk ahi ve. Kum 900 val hehpihna a na sansak hi mawk ahi ve. Tua le guai, hih kum 930 sungah bang a lamdang gen ding om? Piancil a lian 5 a neu 1 panin a tawpna dong na na en suk le uh cin, khang na kisutsuk in ah, Adam pana khang khat pan leng khang sawmna ahi upna tawh tembaw lamin tuicinpi panin ah a innkuan teng a gumkhia. Khat lam pan ci leng Messiah i gupna a lima hong lakkhol ci ni. Messiah neu Noe dong khang sawm na kisut hi. Adam khang khat in ah sim leng a ta khang nih, a tu khang thum, khang sawmna hi Noe dong, hih teng i khang na kisimsuk hi. Kum 930 Adam a hin sungin Noe khang sawmna lap kei bek na ven, Noe i pianna a pa, ama tu tu sawn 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 sawn, amah pana sim leng khang kuana ahi Lamek deih phatakin Adam in mu in lapin a khuk tungah kem mana, a tu sawn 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 khang kuana ahi Lamek a awmah pomin, ka tu sawn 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 khang kuana maw ci-in ah lungdamna na ko ngei hi. Khang kua dong lap ci hi zen. Tuhun tak ciangin ah guai, khang kua gengen lo, i ta khang i tu khang nangawn i muh ding haksa hi. Tunin khansauna thupha ei mite adingin ah kum 70 khansauna thupha a sang i nu, Nu Man Topan tua bansiah kum tampi tak a dam sinsenin thupha hong piaksak lai ta hen. Tate khang a muh banah tun tute khang a mu ding hi zen hi, hampha hi. I pu Adam kum 930 na na nungta in tua sung tengin khang kua Lamek lappin lapin Lamek i a mel a sa, a zi neih a ta neih dongah Adam in na na thei sinsen hi. Noe suak hak lo kha ahih manin ah, Noe a mu kha lo bek hi a, ei Adam in ah leitung ngakla a suak lah pawl hileh Adam in zong a na lap na mel kithei lo. Khang kua dong lap. Hih khang kuate thu Piancil a lian 5 sung a vekpi in na na en kik le uh cin, i et kik tak ciangin mi mawkmawk kuamah na na om lo. Bang ci a guai? Hih khang kua a tawpna ciangin ah Adam sih khit deuh a a suak pan Noe dong ci mai khang sawm. Hih khang sawm sungah mite bang ci e? Mi mawkmawk om lo, mi mawkmawk om lo eite ei pau takin ah kuate? An langte mah hi pah lel ei. Mi mawkmawk om lo. Mi mawkmawk om lo ka cih ciangin ah kumpi semin, bang semin, milian migol hin bang cin cih lampang ken theihpih lo ka hi. Ahi zongin ah kei theihpihna ah mi mawkmawk om lo ka cih ciangin ah upna lamah a pu uh Adam sanga khep nih khep thum a na thahat zaw khanu khapa tuhun pau leng Heroes of faith, ယုံကြည်ခြင်းသူရဲကောင်း။ Upna lamah mi galhang vive khang kua khang sawm a kizom hi zen hi. Khut bengin ah i thupha muak ding hi hang. Mimawh thamtham, mimawh lellel, gonggaw a thaltuk a si pah leh a kilawm Adam. Kum 930 khan kum tampi a kipiak zong hampha khin. Tua bek tawh man nai lo a thupha. Kum 930 sungin ama khang khang kua dong lapin Noe dong khang sawm hi-in, Noe khang khang sawm dongah mi menmen kuamah om loin a pu Adam sangin Pasian a na it zaw, Pasian thu a na mang zaw, upna lamah a na sang len vive, upna lam peuhmah Adam a na kheng vive, a pu sangin a um zaw vive, thungen zo zaw vive, piakkhiatna a na hat zaw vive, Pasian a na at it zaw vive. Amen. Gentehna in ci ni. Adam khit khang nihna a tapa Seth le a tupa hih pa tate khangah tuhun a i gengen worship movement tua pek pan a na pat uh ahi ve. A tuhun dan gen leng Sia Thang Tawngte dan ahi ve mau. Ci leng khangnote in lawp tuam. Seth le Seth i tapa Adam i ta le Adam i tu maw. Hih pa ta pen worship movement a na pan uh ahi. Ei Adam in ah tumging nam bangteng om ding cih thei khang. Ahi zongin ah guitar om kei a drum om kei zongin ah zang sawm bel om cihna ahi ve maw. Pasian biakdan worship movement a na pante. Eden huan sungah a na om lai-in ginna takah bia nuam lo a huan pua a lehtai pa sung panin a pa sang a pu sangin ah Pasian a na bia zaw, a um zaw, thungen zo zaw tu le ta hong piang hi mawk ahi. Halleluiah. A pa zu khamkham ahi hang tua sung panin ah Topan upna pa ding lamto thei ahi. Ute naute na kingaihsun kik dih uh. Ei sung panin ah bangci dan tu le ta hong piang le i deih a, i bangkua panin ah i tu i tate bangci le i deih a, ei lianin i nei kei zongin ah i sanggamnu i sanggampa i tanu tapate ei tawh a kisawh kha, ei tawh a kizom kha, ei tawh a na kipeh kha unau sanggam sungah veng le pam ah bangci dan next generation now music bangci dan hong piang le i deih a, US ah teng i hihte guai hong pil mahmah ding, zalian mahmah ding, Pasian thei lo vetse ding maw. Hau mahmah ding, US te mivom mikangte tawh liangko kikim a business empire khawng nei zihziah ding. A yang Pasian awlmawh vet lo ding khawng maw i deih. I deih taktak bang. Hong pil ding deih hang, hong hauh ding deih hang. Min lian milian hong suah ding deih hang. A yang ei sangin a um zaw kei zongin ei up zah ciang bek a na um ding ahi ve i deih. Amen. Na deih leh Topa na bangkua hong tangtungsak ta hen. Ei ciangciang bek hi kei guai, ei sang a na um zaw tute tate i bangkua sungah Topa hong laptohsak ta hen. Ei sangin a thungen zo zaw ding, ei sangin a upna lam a galhang zaw ding, ei sangin a khamangthang vei zaw ding, ei sangin a Pasian thu a mang zaw ding, ei sangin a Pasian adingin a kipiakhia zaw ding. Halleluiah. Upna galhang tampi, revivalist tampi Topan hong laptohsak ta hen. Leitung kimkot a lungdam thu tangko ding mi tamtakte Topan ei sung panin a Topan hong domsangsak ta hen. Kum 930 sung Adam in a na muhkhak tua thupha ahi ve. Amah mimawhpa thamtham ahi ve. A yang ama sung panin hong piangkhia a tute a tate khang kua le ama lap loh deuh ahi Noe khang dong a gal et tak ciang Adam, nak lungdam hi cih ka lungsim kha ka tel ahi. A khitui luang ding hi, lungdam khitui. Kei lellel mimawhpa lellel sung pan hih bang dan upna galhang om thei ta zen maw? Kei Pasian mit tawh a na mupa nangawnin hih zahin ka muan zawh loh, Pasian mit tawh a mu kha lo ka tu ka taten bang dingin kei sangin a um zaw mawk a hiam? Lamdangsa Topa min a phat ding loh ngal a dang om lo hi. Na bangkua mailam ding ci pah lel in. Na gei pen noset pah, ei a ding ahi ve na kici pah, i bangkua ding na kici pah, i innkuan a ding na kici pah, i tu i ta a ding na kici pah, i pawlpi a ding zong na ci. Halleluiah. Topan thupha hong pia tek ta hen. Adam pan a kisim suksuk a banban gen ding tampi tak om ahi zongin a thupi diak themkhat gen leng. Khang nga khang gukna ahi Enok. Leitungah kum 300 val bek om hi. Amau khangah kum 700 kum 900 nungta khangah kum 300 kum 400 ci pen tom mahmah hi. Ahi hang tom mahmah na ci ken. Bang hang? Leitungah a om kum 100 a kisim hi-in tua khit zawh ama sih ni om nawn lo hi. Um lua mahmah ahih manin a hingtangah van a na kah hi zen ahi. Ama sung pan piak a tu a tate sungah a tu sawnsawn khat a hingtanga van hong kah ciaiciai Adam in a muh takteh bangcin na um a, a singgah nek zong kilehkik thei leh ut zaw phial ding ahi. Bang hang? A tu a tate ama dan na hi peuhmah lo. Upna lamah kal khat a na sau zaw vive. A hingtang nangawn a van a na kah vive hi zen. Topan ei sung panin a hingtang nangawn a van a kah ding u le nau, tu le ta, i minam sungah Topan hong laptohsakin hong piaksak ta hen. I pil ding deih hang, i hauh ding deih hang. Tuate mah sang Topa i it zawk ding mah deih hi hang. Tanu tapate nong pil ding uh deih hi hang. Nong hauh ding uh deih hi hang. Ahi zongin Pasian mah nong up zawk ding uh deih zaw hi hang. Khangnote tuni-in i siam ding, nong siam ding uh deih hang. Ahi hang siam pah sangin ah Pasian mah nong it zawk ding uh deih hi hang. Halleluiah. Kum 930 sung Adam in tua thupha a na mu hi zen ahi. Ama lapkhak loh Noah nangawnin tua upna gam na na luah kha hi. Amen. Hong suah takteh Adam tung pana Pasian thu vom le kang khempeuh a thei Lamek a pan, "Ei, ta suak ei, a min bang phuak dih?" Noah ci vo. Noah cih pen beh sung phung sungah la om ngei lo, u le nau sungah la om ngei lo, min lamdangpi, ciamnuih min a suak thei. I neu lai-in ah, hih khawng a, US khawng a sangte bang na ciam thei lo. Ko ka neu lai khawng a, ka kiko taute min tawh kiko se ka veu a. Min tawh kiko in, min tawh kiko theih takte pa min tawh kiko to. Nang pa hat zaw, kei pa hat zaw cih dan kek khat a. Minpi tawh kiko kizang se in ah. Min lamdang a neite bang pen a kigual lel thei ahi ve. Noah cih min pen amau khang a dingin min lamdang ahih manin mitkhan na na luaisak pah. Sang pai lenlen, a sang pan a lawmte na tung nuntuhna ko ziahziah ding hi ta. Ama min lamdangpi, min tumdangpi. Ama min Noah. Numei maw, pasal maw, a bang min ahi a, a kinuihsan ziahziah hi ve. Tua takte Noah zong nuamin i um a, guai dah in i um a. Naupang khat dahsa mai maw. I min tawh kiko takte kidahsa mai maw. Tua bang takte Noah in bang hih in i um a le guai. Ka min hong kheksak ci vangvang ding hi sam lo maw. Bang ci na um uh a. Ka min hong phuak kua? Ka pa. Ciah pah vingveng. A pa Lamek dong ta. Pa, bang dingin ah ka min Noah ci se? A ngeih zaw phuak lo a. I pu min i pa min khat peuh na phuak phial zongin a tun Noah nong cih kei sangah gual lel. Kap takpi kha ci sim. Lamek in bang ci-in i um a le guai, a tapa dahna khasiatnate. Ka ta, om dih, om dih. Na pa upna hong tel lo hi teh. I pu sawnsawn tuma khangkuana Adam in kamvaikhak hong nei ahi. Bang ahi a pa, tua le kei min bang kisai, na ngai dih. I pu in ah Pasian thu mang lo a Eden huan pana hong paikhiat laitak Pasian in a bil na na huau sim hi. Dawimangpa'n thei lo hi. Bang thu sim ahi a? Kei zong hong gen, gen ding, gen ding, ngai phot. Adam aw, gulpi kineih dawimangpa khemsa in ah hong langpang vial na hi. Tua hangin ah tun dahna kahna le hamsiatna khempeuh na khu hi. Tu pan kipan dinga nat kipan ta ding na hi. Himah taleh na dah na kah khempeuh tuancilin dawimangpa lu hong totcilsak ding. Eva kawk, numei kawk, numei gil panin tapasal kong pia ding ci hi. Halleluiah. Tua pen Adam huan pua a paikhiat ma Pasian a na hua, a na vaikhak sim. Messiah pen a gen, a na gen ahi ve. Mazih gil pana hong piang ding Jesu gupna thu a gen ahi ve. Halleluiah. Christmas pawi-ah i muah zelzel Jesu pen a na kawkna ahi ve. Tua pen Adam in ah khang khat, khang nih, khang thum, khang kua Lamek dongah a na hilh. Tute tate kei mawhna hangin a tun leitungah i thupha tan hanga, gentheih thuak hanga, dawimangpa bawlsiat in i um hangin ah dah kei un, hun khat ciangin numei gil panin ah tapa khat Pasian in hong pia dinga, ei teng hong gum ding, dawimangpa lu tuancil ding a na ci ahi ve. Tua lametna pi tawh a na nungta uh ahi ve mau. Tua ahih manin ah Adam lah si ta. Tua laitak leh Lamek i a zi hong gai lian. Lamek upna lamah a pu sawnsawn i gen upna a vom Lamek in um pah. Adam lah si ta ahih manin tun hih na ama si leh hiah nau gai kipan lian ahih manin hih naupang ho i pu cih bangin ah Messiah hi thei kha hi ngaih teh. Noah ci ni ei cia, upna tawh Noah cia min a phuak. Noah a khiatna pen comfort and rest. I gim i tawlna khempeuh hamsiatna panin ah hong tawldamsak dinga, Dawimangpa bawlsiat khempeuh a sucil ding, a tuancil ding cih upna hi. Naw e, mi in hong koh leh zong thuak phot, i upna hi, i lametna hi. I pu sawnsawn khangkuan ah i pu Adam hong vaikhak, nang tungah hong tangtung ding, hong tangtung thei kha ding ahi, hi lo ding kuaman ci thei lo, nang hong kilamen hi, a na ci ahi ve. Tua upna tawh Noah hong khankhiat takteh leitung bup gum dingin ah tembaw hong lam ngam ahi. Kei pen leitung a gum ding a Topa hong seh ka hih mawk leh tembaw lam, haivai kici lam teitei, mawlvai lam teitei. Halleluiah. Tua upnapi pen Lamek tung pan a na ngah. Lamek in a upna pen koi pan a ngah? Adam pan a na luah suksuk upna gam a kiluahsuk uh ahi ve. Pilna gam i tate i pia a, hauhna gam i pia, inn le lo zong nei lo pipi in kum 30 leiba ding i tate luah ding i ci hi. I kikankuat nang om kei, i kikhual kul. Tua sangin a thupi zaw, upna gam i kipiak sawn ding thupi zaw hi. Na inn kum 30 cingin leibat na loh zawh ding sangin van innpi na tate khut sung, i tate khut sungah i piak ding kisam zaw thupi zaw ahi. Nasep hoih, pilna hoih, degree thuap tampi tak i piak ding thupi mah a, tua sangin Jesu letsongah i piak ding, gamluah i luahsak ding thupi zaw ahi. Halleluiah. Halleluiah. Adam i khan kum, kum 930 ah khang 9 khang 10 na na pha in, tua khang 9 khang 10te lakah mi mawkmawk kuamah om lo. A tawpna Noah nangawn upna tawh tembaw a lam ngampa hong suak, Pasian mai a mupa hong suak. A vekpi un ah upna pa vive, upna galhang vive hong suak. Adam peuhmah tawh tehkak ding om ve lo, mimawhpa tawh tehkak ding om lo. Mimawhpa suan le khak hi kici le zong a ki-um lo zah phial dingin ah Pasian a zong khang hong suak. Hih khang 9 khang 10 Pasian min a thangsak khang sungah, khang 9 khang 10 upna galhang ci-a kisapna sungah Adam i pansan bang, ama pansan pen bang, Eden huan sungah mit tawh mu a, lei tawh ne a, a ciapkhak, a gimnam a dihkhak leh Pasian tawh kingawngkawi a a kikholh nite, ama kana a gen thei zaw ding kua om? Amah a thei hi ven. Eden huan a nopcit zia, Pasian hong bawlpa om takpi ahih dan, leivui pan kibawl a a hu hong sangsuk cih khawng Adam lo kua a gen thei ding om? Amah gonggaw in si pah mawk leh tuni-in ah Pasian thu ei kuan hong hilh sawn nawn ding? A thei amah ahi ve. Mawhna bawl le bawl lo a kilamdan dan a tehkak thei ding, experience pana a toih ciang pan a gen thei ding kua dang om? Mawhna i cih pen bawl loh mah hoih zaw, dawn loh nek loh mah hoih zaw. Ne kei zaw leng hamphatna om zaw cih a kipan lesson tengansa a pia thei ding kua om? Amah ngiat a na tawkiat a, tawsat a na thuakpa kal a gen thei zaw ding dang om lo. Amah om kei mawk leh Messiah i lametna kuan thei a, kuan hong hilh sawn ding? Ama hilh sawnsawn pana tuni dong Messiah upna kinei ahi ve. Hih khang 9 khang 10 upna khang sungah Adam i pansan pen tua ahi ve. A tuahkhak khempeuh a kisikna a kipan, hi thei le a kipuahphat kik nopna tenga kipan, mailam a ding a lametnate, a upna a muannate, Pasian tawh a kikholhkhop a nop dante, mailam ah hih thupha hong kipia kik ding, Messiah hong paisak ding cihte, amah a gen ding a hoih pen hong suak. Tua hun lai-in Lai Siangtho om lo, Lai Siangtho sang om lo, theology zong om lo. Thugen Sia Thang San zong lah kicial zo lo, gamla lua-in lamsap nei keng ci. Evangelist lah om lo, pastor lah om lo, theologian lah om lo. Tuate a gen hih khang 9 khang 10 nung a na gen thei ding kuamah om lo. Adam kum 900 a nuntak lo a hi thei lo ahih manin, mimawhpa kum 900 val hehpihna khan kum thupha kisangsakin, upna gam khang khat pan khang khat a na hawmsawn na na hi. Hih teng khempeuh khit ciangin a tawpna kei le kei ka kidong hi. Tua hi leh Thang San e leh Adam bekbek zung kawh in suangtang i suihkhak nangawn Adam mawhna. I mawtaw pei kitam. Gina ta i et loh man lel tak pan Adam mawhna hang ci mahmah pang. I tawh Adam, Adam vive kawkkawk pong. Adam vive ka kawk kei e leh bang ka kicih takteh a kei sem zong ka hi ve. Bang tawh kibang i hiam cih leh, i pu khangah leibat loh lo tha ngah zo lo, i pa khangah leibat lai-in behlap. Ei khang takteh loh lo behlap leuleu. I tate na behlap lai leh loh zawh nawn lo a phak dan. Adam i mawhna leibat ka ei na in tha ngah zo lo na behlap. A khang a khang a behlap, en zong na behlap lap. I tate na na behlap lai ding. Adan bekbek i cih en zong i na behlap honpi khat a om ahi ve guai. Gentehna Adan in za tep lo hi ve maw, en tep sei ve. I behlap ahi ve tua zong. Adan in zu dawn lo hi ve, en dawn hi ve, i behlap ahi ve tua pen. Ong ci se kei hi na kici va guai. Adan khang a khaini la om kei ei. Sadah la om kei ei, kunpawng la om kei ei. Ei behlap ahi tuate. I pa khang i pu khang leibat tha ngah zo lo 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 i behlap lap toh teng ahi ve tua teng. Tua Adan bekbek i kawkkawk zenzen pen ei zong a bang hi tuan i hiam? Ka lu pan ka khe dong ka ngaihsut kik takte ka kilawmna bang om? A taktak kei kilawmna zui-in Pasian in thu hong khen ding hileh huih lakah maimang a koi tung ci a kitheih nawn loh zawh hong sawt kha ding ahi. Tunin guai na duh nak uh leh Obama te, Donald Trump te i an nek nam zong nek khuan neihna gamah a teng na hi uh ahi. Na kingap nak leh amau mawtaw tuante order theih ahi. Amau omna inn zong na kingap nak leh lei theih. Kumpipa tawh nek le dawn, silh le ten kikim a hong kikoihna gamah tunin a teng. Hih ciang i tun nang en kum bangzah thalawh. Mite in hih ciang living standard a tun nang kum 300 bang gal le sa tawh a na thalawh, a sisan naisan tawh a na thalawh. Ei tang khat zong khua-ul kai lo a, siate cih dan leh Kawlgam pana hong kivawk phei ziahziah. Mi kum 200 kum 300 gal le sa, si le nai tawh a thalawh uh nopsakna teng amau tawh kizakim a sang ziau. Tun hih gamah a suak i tate hong pilin hong sem hong hanciam leh tamara nangawn a suak thei ahi, mekuang lui thei ahi. Amau tawh kizakim hiau. I kilawm man maw guai? Kilawm a kisa zungzung i om hiam aw? I kilawmna zui hi peuhmah lo. Adan zong a kilawmna zui hi lo. Hehpihna tampi Pasian a sansak mah bangin ei zong Adan sangin a tamzaw i san zong om thei kha mai ding ahi. Amen. Amen. Tuate khempeuh bang ding. Food stamp tho a gilva i gil zutzut a lumlum lel ding maw? Hi zenzen lo. Tua i thupha san teng tawh tungnun kitua, kei zong kuama vak lo, kei an a ne hi ngei ci-a kitawngtawng lel ding maw? Pawl khawng kitam ziahziah, minam khawng kigal nei ziahziah lel ding maw? US i tun takte Kawlgam a i phawk loh teng phawk in hih teng munah internet tengah gal kisim ziahziah, a sim ngam taktak la om sam lo. Koi tua leltak dinah Topan kilawm lopi, mite in kum 300 kum 400 si le nai tawh a thalawh thupha baih lamtakah hong sansak tua teng ding maw? Hi zenzen lo ahi. Ei kinak tuh nading peuh hi lo ahi. Ei tungnun kituh nading peuh hi lo ahi. Ko lian zaw, ko tam zaw, ko pen gol zaw cih bang nan peuh kituh nading hi zenzen lo ahi. Adan in kum 900 le kum 60 hehpihna tampi a san pen gitloh nading hi zenzen lo ahi. A khan sungah a tuahkhak Pasian a muhkhak khempeuh khang 9 khang 10 ama bat tantan upna gamlua a luahsak theih nading ahi. Topan hih ciang hong tunpih kik khatna, i bangkua sungah i tu i tate Pasian thu tawh i pattah theih nading, Pasian thu gamlua i luahsak theih nading ahi. Ei tawh a kisai i unau sanggam, i nu i pa, i beh i phung sungah hi zongin, a tawpna ciang i tenna hih Mikang gam mahmah ah Pasian thu i puak kik theih nang ahihna mel kithei lo ahi. Pasian in ngaihsutna khat nei a, lei beel kawm panin a eite hong lamto hi. Hehpihna khan kum, kum 900 nungta keimah ni. Ahi zongin kum 900 tawh kikim ni tha le thupha hong sangsak Pasian hi. Hong sangsak lai ding Pasian ahi. Halleluiah. Bang hang? A kilawm lo penpente hih zah kum tampi tak thupha a sansak, hih bangin a thaman tampi tak a ngahsak bang ding? A dang om lo ahi. Khat tung pana khat upna kilawh ziahziah in, khanlawhnate kilawh ziahziah in, Pasian thu kihawmin upna khang i zop theih nading ahi. Topan thupha hong pia ta hen. Khaiguai, i hun dang i pai ma-in, tunin hih pen Topan keimah mah hong sapna hi ci-in ah na lungsim hong lawng kha a thunget ding na lunggulh leh, na omna mun pan zekai loin, na gei-ate zong pai a kun se lo, ngak se loin, nang kizawhna tawh a mai hong pai in la, hih teng munah thu ngen in, thu ngen khawm ding hi hang. Topa aw, kum 900 ka nungta kei zongin, kum 900 tawh a kikim na hehpihna thupha hong sangsak in ci-in thu ngen in. Tua thuphate nungah Topa na deihna bang a hiam? Na deihna bangin ah Topa ka gamtat ka nuntak nading uh hi ta hen. Ka tu ka ta khangah upna khang a kizop nading, ka u ka nau sangah, ka veng sungah, ka tenna khua ah upna khang a zomte hong hisak in ci-in ah thu ngen khawm ding hi hang. Na lunggulh leh na omna mun panin ah hong taito in la, hih teng munah thu ngen khawm ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Na kingak kei vo guai. I hun nuam tampi tak zang nuam lai manin hong paito un. Halleluiah. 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 Nang kizawhna tawh hong paito in. Dingto kawm ni guai. Dingto kawm ni. Halleluiah. Hong paito un. Halleluiah. Halleluiah. Hong pai lai un, nungak tangvalte zong hong pai un. Upna khang zom dingte na hi uh hi. Pil bek tawh hong man lo ding ahi. Siam le hauh bek tawh man lo ding ahi. Upna gam i luah ding kisam ahi. Hong pai lai nu le pate, i bangkua ding thu ngen nuam nawn lo hiam? Thunget sawm lo maw? Hong pai un. Bang hangin a tuni a zi kai lailai ding? Thu ngen ding hiam? Hong pai un. Halleluiah, halleluiah. Nang kisam nawn lo na hiam? Hong pai, a mai-ah hong pai teng lian bek hih thupha kisam a hiam? A dang teng kisam nawn lo hiam? Hong pai peuh lel un. Halleluiah, halleluiah. Hong pai lai un. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topa, tuni na mai-ah hih zah hong pai uh hi. Upna hong lakin nangma muh dingin ah hong pai uh hi, Topa. Tuni-in ah hih a hong pai teng i khang kisimna Jesu min tawh siansun thupha ka piaksak hi. Lunggulhna tawh hong pai ahih mah bangin a lunggulhna zahzah, a lunggulhna zahzah amau mimal a ding ka ci hi. Khansauna hong piaksak ta in. Khan kum phak zah cidam hong piaksak in. Topa aw, mipi mai pai ding zum hi mah taleh a zumna teng nusia ngamin a upna hong lak ngam hi mimal tungah Topa, hong mawk koih kenla tuni-in a thungetna hong dawng in. A mai-a teng khut hong lamto un. A mai-a teng khut hong lamto un. Topa, tuni-in a kilamto hih khutte Jesu minin thupha ka piaksak hi. Hih khut khatvei a kilaptoh kik tak ciangin tuihualte thu pia-in daisak ta in. Tuni-in khut a laptoh bangin ah khatvei hong laptoh kik tak ciangun ah santuipite khenkham in. A mai a ki-ap teng na mailam, na mailam ah na khut hong zan phei, hong zan phei vo guai. Hong zan phei vo, hong kawm in ah, na khut khup lo ding, hong hong vo, hong hong vo. Khup kei vo, hong hong vo. Topa, tuni-in ah a kihong hih khutte Jesu minin lawngin thupha ka piaksak hi. Halleluiah. Damna khut kici ta hen. Upna khang, khang khat pan khang khat a zom khut kici ta hen. Hih khut nuai panin ah hong khangkhia khempeuh tai ni lo, hilh ni lo, kul se kei henla, sia le pha khentawm thei in nangma zahtakna tawh hong khang lian ta uh hen. Hih khut sung panin a khangkhia tanu tapate le a kizankhia hih khutte thupha hong piaksak na hih manin, Topa Pasian aw, sepsiam bawlsiamin khut mazol khe mazol kici ta hen. Sep kibang bawl kibang, sin kibang napi-in hih a kihong khutte sungah hong tun tak ciangin ah hoih deuh se ta hen. Hih khut sungah tuni-in tanu tapa thak hong pian zenzen ah ahih leh a mel uh hoihsak in, ithuaisak in, na maipha musak in, mite maipha piak hisak in. A kihong hih khut ah tuni-in neih le lam khatpeuh a om leh Topa aw, nangman hong kepsak inla, tawntung dong a khawm uh hong hisak ta in. Halleluiah. Tua a ki-apte hong dingto vo. Hong dingto vo. Hong dingto vo. Upna, upna bena practice a bawl cin na na sang pah un. Tuni-in hih a dinna uh leitang Jesu min tawh thupha ka piaksak hi. Thumang takin ah Topa na mai-ah dingin a mai uh hong lak mimal le innkuan sungah hih leitang thaman om ta hen. Tua a dinna leitang tawh kilemsak in. A dinna leitang pan hong piang singteh lono tawh kilem henla damna nei ta uh hen. Tua a dinna leitang uh ah huih nung khempeuh tawh kilemin damna in nei ta uh hen. Tua bansia hih leitang kantan ah hong nung huih in amau adingin ah promotion taren kawng hi ta hen. Vun le guh kipuahpha in si ui sa ui kihongin damna huih hi ta hen. Lungdamna huih hi ta hen. Tuni-in ah a dinna uh hih leitang ah innteksak in. Tuma in kum 300 kum 400 a na inntek a kicite mah bangin ah Topa aw, a tentan kum tawh kiteh lo inah nangma hanginah inntekte hisak ta in. Amau thu lo inah Topa guah zusak kenla amau thu loin huih nungsak kei ta in. Amau thungetna zui-in hih gam kilamdangsak lo ta in. Bang hang ahiam cihleh thumang takin hih leitangah ding ahih manun thumangah a dinna leitang un amau thei ta uh hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I khutsiangthote lamto inah i vekpi inah Topa tawh i lungdamna tuni hunte, lungdamna ko ni inah a om lai hunte Topa khutsah am ni. Halleluiah, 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 halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hora makashala makatara makashiri bikatara bakatara papapa. Hanala makashiri mikatala makashiri bikatara bakatara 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 bakatara. Hanala makashiri mikatala bakatara bakatara shanara bikatara bakatara bishanara bakatara. Hora makatara bishanara mikatara bishanara mikatara bakatara bishara bakatara bakatara. Hanara mikatara bishanara mikatara bishanara mikatara bakatara. Ora makashiri bikatara bakashara. Ora makashiri bikatara bakatara. Oh, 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 oh. Halleluiah. Kum 930 tawh a kikim thupha. Kum 930 tawh a kikim ni thate, thamante, kum 900 tawh a kikim ei dam hunte, Jesu min tawh ka ci ni ahi. Declare, declare the same blessing, the blessings of 930 years. Oh, hallelujah, hallelujah. နှစ်ပေါင်း 932 သော ကောင်းချီးမင်္ဂလာကို ကြေညာပါ၏။ Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Kum 900 le kum 30 tawh kikim thamante tuni nong sangsak ding na man lungdam ung Topa. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ka lungsim sung hong suak ahih maninah, hih paninah declare maw, declaration ci ni a na khat kan hong nei ding inga. Na up zahzah a nunga omte zong, na up zahzah amen cin na na la un. Kum 900 le kum 30 nungta kei mah ni. A zina kum 930 sung na a sem nin kituat lecin, tua thaman om zah Topa na hong pia thei hi. Ken hih paninah thupha hong sam ding hing. Amen na na ci. Na na um takpi un. Ken zong hong lametpih ka hih maninah ka gen hi a, no zong mimal takin a upna tawh na na sang un. Topa aw, tunin thupha om khempeuh hong tatkiksak Jesu Khazih min tawh hih munah a sang thei mimal kim a dingin kum 900 le kum 30 tawh a kikim ni tha ka ci hi. Kum 900 le kum 30 tawh a kituak thaman ka ci hi. A kilamto khut a ding amen a ci mimal a ding kum 900 le kum 30 tawh a kidim, a kikim dam ni, hauh ni le nopsak ni ka ci hi. Kum 900 le kum 30 sungah a piang ding thanlawhna ka ci hi. Upna ka ci hi. Upna tawh gualzawhna ka ci hi. Hong dam un, hong hau un, nuam hong sa un. Sepna bawlna hong lawhcing un. Za hong khang ziahziah lel un. Tuate khempeuh, ei tawh a kisai khempeuhte tawh upna i hopsawn theih nading ahi. Hih zong na mangngilh kei un. Topa aw, tunin ka hun phate un lungdam kong ko hi. A om lai masuan maban khempeuh thupha hong piaksak ta in. Jesu Topa min lungdam kona thu kong ngen uh hi, a nungta Topa Pasian aw. Amen, amen, amen.